Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya onorár hañsé uggúa bídiyo loi házir óiyi, ze bídiyor mazé añára GBVr babote hotá hoiyúm. GBV hoóde ki? GBV hoóde gender based violence. Tóile há gender based violence íba añára hoilla gorí buzí hoóde tákile, añárar somajor mazé maiyafuain edde morotfuain forók goríyeré ze zulúm ígan goré, yíanoré GBV boliyeré hoó. GBV hoóde híba añára somajor mazé keéngorí buzít fariyúm? Tóile GBV hoóde híba maiyafuain otóba morotfuain, ar uggúa zibá maiyafuain ó no morotfuain ó no, añára moiyuma buli hoói, hítara, ítararé forók gorí goríyeré zibá néki zulúmi goré híbaré GBV buli hoó. Tóile añára GBV híbaré aró hoilla gorí buzít fari hoóde ói tákile, añára zodi mesal di hoóide ói tákile, uggúa morotfuaye fonná fori fare, uggúa maiyafuaye fonná fori no fare. Yían ó ekkán ki? GBV. Tóile uggúa maiyafuattú sul lamba laká foré, óito uggúa morotfuaye sul lamba laké de ói tákile dhoilla bodhoilla manúic ókkole bada de íbaré. Yían ó ekkán GBV. Te aró hondilla hoóde tákile uggúa maiyafuaintú hámaká góror bútore táka foré, íbattú góror bútore ham, góror bútore haz harbar gorá foré, ar uggúa morotfua de ói tákile íba góror bútore haz ín gorí no fare. Te yían ó ekkán GBV. Endilla dhoilla bodhoilla bada ókkol didiyeré añárar somajor mazé ziín néki zulúmi ókkol goré, íbaré GBV buli hoiyeré nam diyé, zibá gender based violence buli hoó. Toóu endilla añárar somajor mazé ziín néki bada ókkol de maiyafuain morotfuain forók forók goríyeré, jiníc íbaré bondó gorí faribálla buli hoiyeré GBV íbaré banaiyé, zibá néki gender based violence íbaré banaiyé. Íbar duara néki manúic ókkole nizor hókore tulí rakí fare fán. GBV hoóde ín dhoilla bodhoilla óit fare. Council of Europe ottú añára háñttuá GBV method otóba category re añára basí loiyí. Ek nombóror mazé physical violence buli hoó. Zibá néki insánor gaar mazé duk tokolif ókkol de, zibá mairdór goré insánor gaar mazé duk tokolif ókkol de, íbaré physical violence buli hoó. Dui nombóror mazé verbal violence, zibá néki manúic ókkole hotár duara maincóre duk de, híbaré verbal violence buli hoó. Zendilla néki uggúa maincé ar uggúa maincóre hotár zoriya duk tokolif ókkol de, íbaré verbal violence buli hoó. Tin nombóror mazé psychological violence, zibá néki insánor demaki hálotor mazé duk tokolif ókkol fa, zendilla néki ódede hotár duara óit fare ba hamor duara óit fare, dhoilla bodhoilla torika loiyeré insán uggúar demakor mazé, dilor mazé duk fa de, híbaré ki buli hoó? Psychological violence buli hoó. Sair nombóror mazé sexual violence, zibá néki uggúa morotfuaye uggúa maiyafuaré bola zuriyeré zulúmi gorá, otóba uggúa morotfuaré uggúa maiyafuaye bola zuriyeré zulúmi gorá, ziyán néki ar ekzonor hókore mara, yíanoré sexual violence buli hoó. Fañs nombóror mazé social economic violence, zibá néki insánor thiañ foicár hamor babote, zibá néki códorir duara otóba thiañ foicár duara zibá insánoré duk tokolif ókkol de otóba zulúmi goré, íbaré hoó. Só nombóror mazé domestic violence, zibá néki góror mazé zamai bouwe hoijja fajja toiyeré ekzonor uore ekzone zulúmi goré, íbaré domestic violence buli hoó. Sát nombóror mazé harassment otóba sexual harassment, zibá néki ódede uggúa morotfuaye maiyafuaré óit fare, uggúa maiyafuaye morotfuaré óit fare, otóba manúic uggúa rastattú áñçi zargói, híbar fisóttu dhoilla bodhoilla hotábattára hoiyeré híbaré duk tokolif ókkol dilor mazé fa otóba gaar mazé zibá de, híbaré harassment buli hoó otóba sexual harassment buli hoó. Harassmentor bútore dui dhilla harassment asé, uggúa verbal harassment ar uggúa óilde non verbal harassment. GBV ibá hontará bordac goré hoódde ói tákile, becicca zetará oton ókkol, gór bari ókkol hárai giyói, hítaraye bordac goré. Ar becicca maiyafuain ókkole yó otóba beçiyain ókkole yó bordac goré. Oinno oinno decór mazé yó ódede endilla bordac goré de asé. Onoráre beca beci cúkuriya, onorá añárar bídiyo sónde yíanollá. Óttu onoráre ze sáñtto method zanai di, e ínor babote añára onoráre aró kúla hala goríyeré aiyédde bídiyor mazé zanai diyum. Acá gorí onorá añárar fúañti tákiba. Assalamu alaikum warahmatullah. Añárar hotá onorar mana, onorar cánti añárar kúci. Rohingya Human Rights Network.